Disgyblion blwyddyn 79 Ysgol Gyfun Gymraeg Bryntawe ydyn ni, sy'n gwneud ymchwil am y sîn roc yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn i chi am gytuno i ateb ein cwestiynau. Helo, ddisgyblion Ysgol Bryntawe, Dewi Pws ydw i, a wedi dod i ateb cwbl o'ch cwestiynau chi am ffi anferth. Beth wnaeth eich symbolu i ymuno ar sîn roc Gymraeg yn y lle cyntaf? Nath ddim byd symbolu fi i ymuno ar sîn roc Gymraeg sy'n credu. O'n i'n meddwl bod fi yn ymuno ar sîn roc. Dwi'n credu oedd sîn roc Gymraeg pan o'n i'n ifanc, blynydde maith yn ôl. Ond wy'n cofio diddordeb dy fi mewn lot o grwpiau Americanaidd, pethau fel Neil Young a'r Birds a Bob Dylan a pobl fel ni, ond yn boblogaidd iawn, geiriau oedd y pethau. Felly, pan nes i'r coleg, oedd y Dewi Pws yn y coleg, a nes i roi cwbl o gyneuon iddyn nhw, a yn y diwedd o'n i'n gweud, dylech chi ganu fe fel hyn, na, dylech chi ganu fe fel hyn, na, dylech chi ganu fe fel hyn. A yn y diwedd wedyn nhw, os y ti mor glefer, dyre di i ganu. A dyna sut es i mewn i'r sîn roc Gymraeg. Ydych chi'n cofio eich gig cyntaf? Ble a phryd? Gig cyntaf fi, o'n cofio, nid yn Gymraeg, ond gig cyntaf ni'n neud, oedd fi a boi o'r enw Robert Stevens o'n i yn yr ysgol, beth o'n i tia, 15 oed falle, a wnaethon ni ffurfio band o'r enw The Outlanders, just fi a fe a gitars, a aethon ni i'r clwb, y Labour Club yn Abertawe, a gysyn ni beth sy'n nawr yn hanner can ceiniog, 10 swrt oedd erbyn, oedd a lot o arian, a aethon ni mewn, dechrau canu, a ar ôl 2 gan, dyma'r manager yn dod lan at ei gweud, look boys, perhaps you'll go down better in the Conservative Club. Oedd e'n wipe out complete, fel maen nhw'n gweud yn y busnes. So, na gyd, hanner can ceiniog am 2 gan. Pwy sy'n ysgrifennu eich lyrics ac yn cyfansoddi eich cerddoriaeth? Fi sy'n sgwennu, wel, weithiau gyda pobl eraill, fi sy'n sgwennu'r geiriau am fwyaf, wel, yn ni gyd, a'r gerddoriaeth, ond weithiau wy'n gofyn i rywun arall sgwennu'r gerddoriaeth, ond enghraifft nath Lleigill, mae lot o bobl yn meddwl bod Lleigill Llwyd yn hen gan werin ond fi sgwennodd hi, a nath hi cymryd rhyw gwarter awr yn parlwr mam. Ond i wedi darllen am y ferch mawr enw Lleigill Llwyd mewn llyfr The Oxford Book of Welsh Verse. A nes i feddwl, na enw neis, a nes i sgwennu ddi mewn gwarter awr. A mae'n gan eitha syml, ewch ati sgwennu. Beth yw eich hoff gan fel performiwr? Yn hoff gan i, wedi sgwennu lot o gyneuon wy'n hoffi, ond yr un wy'n hoffi fwyaf, yr un wedi gwybod mewn cariad, yw can o'r enw Ysbrydion, a mae'n sôn am yr holl bobl, hwn yn swnio'n ddiflas, ond dwi ddim, am yr holl bobl o'n i'n nabod sydd wedi marw, a maen nhw hyd yn oed y chwarae hon mewn angladdau, yn sôn Ysbrydion, weithiau yn y nos, ti'n clywed i lleisiau, a mae'n sôn am yr ysbrydion yma, dych chi'n gweld pan mae pobl wedi mynd, a mae wedi cael ei ddefnyddio yn seremoni'r orsedd yn yr Eisteddfod Genedlaethol, dim llai. Ble fi eich hoff gig hyd yma? Yn hoff gigi hyd yma, mae'n lot o hynny, o'n i'n cofio lot amdani nhw, achos wedi cael falle peint yn ormod, o'n i'n mynd i'r dafon, cael peint bach, a wedi mynd i berfformio fel rock and roll, sigla chraig. Ond yn hoff gig, nath bobl eraill ymuno gyda ni yn y Steddfod, wedi gwneud gig ola Edward H, a honna wy'n credu oedd yr un nes i fwynhau. Oedd miloedd y bobl na, o'n i'n nerfus, a mi ath i'n oce. Nes i ddim chwarae lot, just rhedeg o gwmpas fel idiot. Ble mae eich gig nesaf? Pa unigolion neu grwpiau sydd ar eich playlist personol chi? Pwy o fi'n ddylanwad arnoch chi fel performer? Playlist? Wel, persona fi yma. Yn Saesneg, wedi sgwennu lawr, achos yn cofio nhw. Jim Steinman, boi, sgwennu cyneuon ffantastig, gwych, yn mynd i marw nawr. Meatloaf hefyd wedi mynd. Tom Waits, gwrandwch ar eiriau Tom Waits. Boi, ofnadw o dalentog. Credwch e'n beidio, Pavarotti. Mae Pavarotti yn anhygoel. Mae yna un, ewch ar YouTube a dychwch ar Pavarotti yn canu gyda Bryan Adams, rock and roll. Maen nhw'n canu, o sole mio, a mae'n anhygoel. Felly, ond mae'n newid o ddydd i ddydd, wrth gwrs. A Cymraeg,
Bwncath, Mike Stevens. Sibrydion. Mae un i'r gwylym, Tom Morris ar y billion, Tom Morris yn cael ei gwireu yno, gwych. Linda Griffiths, Plethin a Sorella, a hefyd y brodyr o Gio, fel o'n gweud, mae'n newid o ddydd i ddydd. O'n i'n arfer licio The Bonzo Dog Doodah Band. Ewch i rando ni nhw. Y dylanwad mwyaf yna i fel perfformiwr, mae'n siŵr yw fy ngwraig. Ha ha! Ta ta.